Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari. Qutmandoq shuvaq kuningizlar bilan to'g'andar. Buyursa bugun 26-si, 2-oy 2023-yil, Bishkek vaqti bo'yicha tushki soat 3 bo'ldi. Hurmatli ko'ruvchilar, biz buyursa avtorinok Riyomnos, tag'rag'i, KAMAZ, tigach, furgon, nam ne deb aytiladi? Qisqasini aytganda, одиночка KAMAZ сатқан рядқа келдик, туғандар. Көріп тұрасыздар. Біз бұл шығарылса сіздерге ұшыл көріп тұрған прицеп бойынша мағлұматты беріп қойылу, сатуға қойылу отады. Азыр бұл жақта әке өзіменен жақшылап көргөзіп бергенге, ал өзінің жетішінші состояниесі бойынша, ар жақ бер жағы бойынша, мұндай айтқанда комплектациясы бойынша айтып бергенге әрекет қылайлы. Прицептің жылы қайсы ба? 2012. Дағы міне мос қандай, рамасы қандай, растаможкасы ошол бойынша айта берсеңіз болады. Прицеп 2012 жылғы Крон. Крон. Шмидтс емес, Крон, а? Крон. Мостор саф. Мостор саф. Ресор гусак. Саф мос екен, ресор қандай дедіңіз? Гусак. Гусак. Линвис бар. Линвис, а? Линвис бар. Мынау шторка, мынау немесі бері жиылады, жүк салғанда. Жиылады. Жақсы. Балондордың ауалы орта екен. Көріп тұрасыздар, свежий келіп тұр, растаможка болып тұр, оформление болды екен ол. Мынау жақтарында нелер бар? Бұл жақта ошол воздухты көтеріп түшірген мынау ручкалары, тормозду ручной тартып қойған, түртіп қойған. Жақсы. Подкрылниктер, брызгалоктар бар ордында. Арт жақтары бойынша жылтырайды ғой мынау фаралары. Жылы жаң екен да бұның, 2012 болса. 2012 жылы. Қанша куб іші? 98 куб болуш керек. 98 куб. Мынакей, көріп тұрасыздар туғандар. Мынау қапталдары бар, жоқ орнында. Үсті дағы түрлі екен мына жаққа. Жақсы. Дағы не бар? Қосымша айта кетші нәрсе. Қосымша айта кетті тұрған нәрсе растаможка болған, оформление болу керек. Оформление болу керек. Запаскалары бүт орнында. Бір запаска болады, екі? Бір запаска болады. Бір запаска болады. Мына жағында көрейінші бір. Анан алмашу жолдары бар, варианттары. Алмашу жолдары бар. Бізге тура келе тұрған машиналар болса, алып, үстіне же ақша қойып беріп, же қымбатырақ машина болса, башыма баш болып, ал жағында қарастырамыз. Демек, автоунаға алмашу жолдарын қарайды екен туғандар. Анан жер бер участок қандай жақтарға түш? Бола береді. Бізге тура келген жерден болса, ал жағында сөйлеше береміз. Сөйлешеді екенсіздер туғандар, көрдіңіздер. Жақсы, оформление бол еле екен, растаможка болып тұр. Шығарылған жылы 2012, қайсы крон дедіңіз, а? Крон екен. Жақсы. Бұл Шмидтстен қандай айырма болады? Шмидтс мынау рамасы баяғы чирвей тұрған осенковый рама болады. Аха. Бұл крондордыкы мындай эле темир болот. Бұл сынса неме болсо, сваркалап койсо болот. Энди ал Шмидтстиги осенковый болгон мындай сварка кылса болбойт экен да. Ошол айырмасы бул темир рама эле мушчу болот экен да. Аха, жакшы. Баасы боюнча буюрса канча коюлду? Баасы $9000. Баасы $9000. Тоңдар. Буюрса мына номерге кайрыла бересиңер, ушул номер иштейт, э? Ооба, иштейт. Мынакей 0500 85 85 07 экен. Мынакей Крон 2012. Анан WhatsApp'ыңыз барбы ушул номерде? WhatsApp бар ушул номерде. WhatsApp бар. 0-дүн ордуга +996-ны коюп, 500-дү жазып, сохранить этип көрсөңүздөр болот, туугандар. Мына ушундай буюрса видеонун темасында же болбосо ушул төмөнкү номер аркылуу кабарлашып, байланышып көрсөңүздөр болот, туугандар. Негизинен КАМАЗдардын дагы баасына кийинки чыгарылыштарда сиздерге жакшылап чагылдырып бересиз.